Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke siphethe ke indaba ephuma pha kumqeqesho Bafana uHugo Broos. Uthi uHugo Broos makaze ngaphambili azocacisa isizathu sokubana ke iKaizer Chiefs ngabi namdlali noyi-1 pha kwiBafana ngoba uyabona into yokubana ke le nto ithande ukujikeleza pha ke kwiinkundla zokuxhumana into yokubana iKaizer Chiefs ke ayinamdlali nomnye pha kwiBafana. Ndicinga uba kubunga kungene nditsho kuTwitter ubuzawubona into yokubana ke kwenza njani. Ikhona intsholo okanye ke ingxolo eyenzekayo pha malunga nale meko. Uthi ke naye uHugo Broos umfana omdala angeke akwazi uthatha ke ii-players kwitimu efana neKaizer Chiefs ngoba ayiperformi kakuhle. Uthi okokuqala nje ii-players zayo iKaizer Chiefs ke okokuqala zitshintshwa njalo. Uthi esibeni indawo ke aziperformi, azidlali kakuhle, azikho kulaa mgangatho okubana ke angazibiza pha kwiBafana. Uthi okokuqala neKaizer Chiefs ke iqale ilungise i-performance yayo, iqale idlale kakuhle. Emveni koko umfana omdala ke uyawucinga into yokubana angakwazi na ukujonga umdlali phaa ukuqela ke leKaizer Chiefs. Watsho ekhalaza ke malunga ne-performance eKaizer Chiefs phaa izolo xa bedlala phaa neqela leCape Town City phaa eKapa. Wathi ke nazi into azithethayo ngathi itimu enkulu na iKaizer Chiefs ngoba naku ayiphefomanga ntsho nayizolo. Into ethetha ukuthi ke ayinamdlali udiserva into yokubana ke angayodlalela phaa iBafana. Ngamazwi wakhe lowo Hugo Broos ecacisa into yokubana ke isizathu esimenza angakwazi ukhetha ke ii-players eKaizer Chiefs phaa kwiBafana. Bamile ke abantu phaa kwinkundla zokuxhumana ke baphulaphula ke abanye ke bebuza imibuzo yokubana ingaba na iqela elifana neSuperSport United liphefoma kakuhle na, ngoba iSuperSport United yona timu iphefoma kakubi kakhulu zothi ka ngoku apha kule season ayikho ntsho nakwi-top 8. Babuza ke isizathu sokubana ke athathe uMopi phaa kwiqela leSuperSport United ingaba besiyintoni na njengoba laa timu ke ingaphefoma. Baphinde babuza abanye into yokubana ke ezakhethe kuzo iitimu ke zingekho nakwi-top 8 zingazange zawina ntsho nenye ikhaphu ingaba ziphefoma kweyiphi na iligi, ingaba i-performance yazo injani na. Okanye makacacise komnumzana Hugo Broos okubana ke akakhethi ngoba iplayer iphefoma, ukhetha ngoba ethanda iklabhu, ukhetha ngoba ethanda ke abadlali, okanye ke unesizathu ke asaziyo yena yedwa esenza okubana ke ii-players zeKaizer Chiefs ke angazithathi. Sesonqina ukutsho eso sizathu, sezimela njengesebe, sezimela ngento ke engacaci, ngento engabonakaliyo baphulaphula. Ngoba ke nawe ke xa uhlala phantsi uyicinga le nto ubhekisisa iKaizer Chiefs nawe Thabo ucela umfana omdala akho sidingo sokubana ke amlibazise laa ntwana leyo kumele uba ke ikuBafana. Nam ndike ndazibuza izolo ndathula ndizibuze entliziyweni uba inoba uHugo Broos bejonga uThabo ucela indlela aphefoma ngayo inoba mhlawumbi kuthini na kuye entloko. Zonke ii-players ke bezidlalela iBafana zanenje ngokunyathela uKaizer Chiefs ke kangaphinda azibize uHugo Broos. Umbuzo umile, zifike zenzani zimoshe iintoni ezaa players. Opulemoti oko babebaleka ngalaa ndlela bedlalela amaGolden Arrows, bedlala amaZulu, bedlala iitimu ke bezingavele zingathathi kwakhaphu, kodwa bezipika uHugo Broos ebezibiza kuBafana ezaa players. Ndisho mna amaZulu, ndisho iGolden Arrows, iitimu ezingathathi kwakhaphu baphulaphula ke, kodwa uHugo Broos ebekwazi ubiza phaa oopulemoto ebabizile kuBafana. Omsimanga okwa-TS Galaxy zange zawina kwakhaphu, zange zaphefoma kakuhle, kodwa bekwazi ukubabiza phaa, ababizile phaa kuBafana. Kodwa mhla banyathela kuKaizer Chiefs zangaphinda ababizi uHugo Broos. Andazi ke noba ke yiKaizer Chiefs yodwa linengxaki okaphefom ke lapha ke kwa-PSL, okanye ke uyawuthaza abe rayithi kuphefoma iKaizer Chiefs yodwa. Mhlawumbi ke iinjongo zakhe namehlo wakhe wabhekise phaa uKaizer Chiefs, uthi ke kwathi uze kube rayithi xa kuphefome iKaizer Chiefs akwanto okubana kumfana omdala ke ajonge abadlali beKaizer Chiefs. Kodwa ke isingathi ke ikhona into ekhoyo phaa uHugo Broos neqela leKaizer Chiefs baphulaphula. Andifuni kube ngathi ndithethe into, but ikhona le nto uHugo Broos ayaziyo phaa ngeKaizer Chiefs emenza into yokubana ke ii-players zeKaizer Chiefs ke angazithathi esikwadini. Nesizathu sakhe futhi ke asivakali, ndiqinisekile naye xa unombeka phantsi umcacisele ngale ndlela ndicacisa ngayo angothuka. Mhlawumbi ezinye izinto bengaziqaphi into yokubana ke ziyaqapheleka, angothuka umfana omdala naye azibuza umbuzo yokubana ingabe sisizathu sam ndisibekayo na siyacaca. Ngoba mfana omdala ke uba uyayazi kunento oyazi wedwa eyenza into yokubana
ikhaya izathu ungasibizi ii-players zayo, ngcono uthule mfana omdala uqhubeleke ke ubize ezo players usibiza ke kwezo team. Kodwa ke akusoyam ndodwa baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niyiva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.